Felis dia na Unitur. Esaki ta e programa Di Simia pa Produkto, un programa di Gobièrnu di Boneiru ku e meta di stimulá empresarionan den e sektor di agrikultura na Boneiru. E proyekto Di Simia pa Produkto ta un call to action pa empresarionan dal nan promé paso i partisipá den e sektor di agrikultura. Manera siman pasá, nos tabata tin e promé episodio di Di Simia pa Produkto, kaminda nos a splika kiko e proyekto ta i tambe nos a bin ku un ehèmpel di un agrikultor ku ta produsí un produkto aki na Boneiru. Awe mesun kos, awe nos tin dos persona ku tambe ta den e sektor aki. Un bon bini na Keila Ursula i tambe Popo Morales. Un felis dia na boso. Meneer Morales, Meneer ta un agricultor, mi comprende meneer tin tin meneer su cunucu pa casi 50 aña meneer ta planta. Bon. Conta mi con meneer a cuminsa cu plantamento. Bon, mi ta corta conta masha chikí me. Ok. Mi ta bini di un mi ta bini di un tata cu mama venezolano. Ok. Cu a emigra na Corsou pa bin traha na Shell. Anto di parti mi ma tata, mi tatanan ta agricultor. Ok. Monde i m'a biba sinku aña den un mondi na Venezuela na peninsula di Paraguaná. Ok. Kaminda bo ta dependé di bo mes propio kuminda. Pasobra sèn no tin no bo no por hasi nada ku sèn pasobra ta un mondi ta ta. Juist. Monde. Anto asina e kos a drenta den mi. E kos a drenta den mi. Kesi m'a nase kiko. Anto despues manera muda pa Boneiru. No, m'a semper m'a nase na Kòrsou. Ok. M'a bai vakansi, m'a keda sinku aña. Ok. Pero m'a bai skol na Kòrsou, m'a biba na Kòrsou, anto despues m'a migra pa Boneiru. Ok. Anto einan mesora manera kuminsá ku e kunuku? Manera manera bini? Sí, mi tabata siña na Kòrsou den un kurá chikitu. Mi tabata biba na Seri Papaya e tempu ei, ku ta Seri Fortuna. Anto mi tabata hasié den kurá. Anto e señora di mi, su awela ta tin un kunuku na Boneiru. Anto ora e bin Kòrsou e mira kiko mi ta hasiendo. Anto el a motivá nos pa nos bin biba Boneiru. Anto dor ku mi ta traha den Shell pa un kontratista, anto mi a mira Shell ta bai bira plat. Anto mi mester a skohe pa unda mi ta bai. Anto nos a disidí bin Boneiru. Ok. Anto ora mi a drenta Boneiru, mi a mira ku Boneiru tin un potensial pa planta. Pero mi a hasi tur esfuerso pa motivá e pueblo pa planta, pero e no a logra. Pasobra mi ta kere tòg e ta mester ta algu ku bo tin den bo. Sí. Bo mester tene, bo mester tin un tiki den bo. Bo mester tene den bo, pero manera mundo ta bai awor aki, un tin kuenta ku bo mester tene den bo. Bo mester dje. Bo mester bai hacié. Exactamente. Sí. Exactamente. Awor mi ke bai un rato pa Keila pa Keila duna su introduccion. Keila, kiko, kiko bo ta haci? So bo, mi tin mira bo, bo ta empresario, Sí. agricultor, pero kiko bo ta haci? Sí, pues en principio mi tin e negoshi Terra Basket, e ta un fruteria. Kaminda ku mi ta bende diferente fruta i bèrdura i tambe kosnan natural, jusnan natural, etsetera. Dus mi ta importá e mayoria di e fruta i bèrdura komo ku no tin e mayoria akinana i loke ku mi por bende lokal mi ta bende. Dus por ehèmpel Si tin konkomber salada lokal, mi no ta import'é. Kròp sla lokal, mi no ta import'é. Dus loke ku tin lokal, mi ta bende lokal. Sí, bo ta bo mester pusha e lokal promé ku esei importá. Korekto, korekto. Awor meneer Popo, kiko tur meneer ta planta? Bon, ami ta un multifunshonal den kunuku. Ok. Mane awor aki mi tin kasi ochenta pal di tamarei. Ok. Produkshon, no? Sí. Sí, den produkshon. Esei nos por kohe mil kilos di tamarei pa aña. Sí. Nos por nos por proses'é. Mi ta den kria di baka. Ok. Mi ta bezig ku yerba, pa planta dies tipo di yerba. Antes mi tabata planta berdura. Ok. Pero mi a bo a laga berdura bo wanta un tiki, pasobra kiko ta pasa? Si mi a sigui den berdura, anto tereno ta keda bashí. Ok. Bon, ta mes ku a pasa ku e kunukeronan, nan a keda solamente den maishi, ku nan a bira hende grandi, awor ku tereno ta bashí. Pero ami ta trahando hòfi, hòfi di fruta. Anto awor ku mi edat, mi ta disfrutando di mi hòfi. Anto, anto awor aki nos ta bezig pa Pasa su kos den e yunan su man. Ok. Pa nan bai sigui. Ora meneer ta papia over di pasa, nos ta papiando di e hòfi, e konosementu. E konosementu, wak, e konosementu tin di nan ku sabi, e konosementu tin di no sabi. Ok. E konosementu ku nan ta drenta negoshi, nan ta bai drenta negoshi. Ke tamarei, nan ta bai drenta negoshi, ke lugá, pasobra e lugá ta bai bira multifunshonal. Onde pasobra wak nos tereno ta kombiná ku agrikultura i naturalesa. Dos kos nos tin den otro. Onde nos ta planta palunan ku ta bai doshen, treshen aña. Nos ta planta manera tamarei, kenepa, oba, taki, nos tin kalbas, nos tin wayaká, nos tin watapana, tur e kos ei ta keda. Anto e ora ei e lugá por bira un multifunshonal ku bo por bai bende mata, bo por bende tur sorti kos di nan. Esei ta great. Awor, Meneer a bisa e parti di ku meneer no ta planta berdura mas. Keila, bo ta mirando esei tambe pasobra awe bo ta bisa bo ke stimulá lokalnan. Bo ta mirando ku esei ta pasa mas, tin mas kunukero ku ta tuma e paso asina? Ya, na mi bisa hopi kunukero no ta planta un produkshon masal di un tipo di berdura. Esei ta e problema. Dus por ehèmpel ami ta importá, por ehèmpel yambo, dikon? Pasobra tin kunukero ta e luna aki m'a planta, aki dos luna m'a planta, dus e ora ei no tin e Konsistensia. Korekto. Anto esei ta buta ku mi tin ku import'é pasobra si no kada bia e ta kambia òf mi tin ku bisa e kliente no, mi tin, etsetera. Dus esei ta un ròl hopi Dus ku, ya, mi sa kiko ta e motibu, pero ku e konsistensia di berdura no t'ei. Dus, si. Awor, ora mi mi bai pensa, tin tin kosnan ku meneer ta topa kuné ku a bisa plantando, di tantu aña ku meneer a planta na un kunuku, Kiko ta e desafionan ku meneer sa topa? Wak, mi kere duna un korekshon, no ku mi no ta e planta berdura, ma para berdura un ratu, un ratu, anto nos ta bezig pa ta bai deja dos greenhouse pa nos bai planta berdura. Problemanan ku hendenan poña nan ku nan ta tin be mi ta bisa ta mental, pasobra wak, dikon? Nan tin e pos, anto Ta bin e sabinan, ekspertonan ku nan mashin, nan ta tèst e awa, nan ta bisa bo e awa ta salu. E awa no ta sirbi pa niun mata. Awel, ami tin tèst di Hulanda ku a bisa mi ku e awa no ta sirbi. Mi tin tèst di Boneiru ku a bisa mi ku e awa ta sirbi. Loke ku mi a hasi ta ku mi ta bisa nan ku no ta e mashin mester gusta e awa. Te mata mester gusta e awa. Anto kiko mi ta hasiendo ta, mi ta buta sinku tipi mata. Mi ta ripará tres ta bai kuné. Mi sa ke dos ainda ta bai. Mi ta bolbe buta sinku otro mas. Anto asina mi ta keda buska nan, anto ku e berdura òf e mata fruta ta bai ku e awa, anto kon nan mi ta sigui buta. Esei ta great. Bo anto te awa ku mi ta papiando Nan ta bisando ke awa ta brak. Tur ekspertonan Sí, ta bèrdat. ta bisa ke awa ta brak, ke awa ta salu, pero nan no ta hasi nada kuné. Eksaktamente. Anto tin bebe ta kere ta sikis. Pasobra wak, antes nos grandinan ta bebe awa awa di pos. Bèrdat? Asi tur kos ku awa di pos. Sí. Awor aki awa dushi a drenta e no ta bon. Awor magina bo mañan no tin awa dushi. Anto ora e awa di pos ta bira bon. Exactamente. Kese ta gewoon e koki ta si ke ta pa mi. Si. Bo sa si ta un kos bera bo ta mira e mi gusta tende esencia den accion. Pasobra mi ta traha den un compania ku ta bo sa bo ta tende e parti esencia pero e e ora hende mes hasi nan nan testnan nan cosa manera pasobra esei ta un manera eigenlijk E manera mas sabí pa bo hasi e tèst, pasobra ta e te mata ta un Te bisa bo mata mester gusta e kiko ta awa. kiko. Awa bo ta bin ku e mashin, e mashin bisa bo, Eksakto. no, e no ta bai. Anto e hende Boneiru te ainda ta kere den mashin. Sí. Onde? So nos ta duda den nos mes. Sí. Bo onde te Sí. ainda ta kere den mashin. Sí. Anto tambe bo ta, a maña mi no, juffrouw, maña mi ku hopi eksperto di Hulanda, hopi mes. Sí. Kinan ta hasi skibi ku kiko mi ta hasi pa present'é. Wonde? Pasobra ami no ta, ami no bin bisa mi ku esaki no ta bai. Pasobra ora bo bisa mi ku e mata no ta krese, ora mi di purbe. Mi tin un eksperimento tambe di matanan djafó. Mi ta eksperimentando ku mata di oleifi, paseta. Kese mi tin varios mata ta eksperimentando djafó tambe riba e awa i pos. Paso loke ku no ta krese riba e awa i pos, mi no ta planta. Awor mi ta bai tiki maleu ku bo. Mi tin dos pos. Mi tin un pos dilanti, ban bisa sinkuenta meter, den men kurá mi tin un otro pos. E pos dilanti mi ta buta sorsaka, mi ta bisa un produkto, mi ta buta sorsaka riba dje ta krese. Mi ta buta sorsaka riba e su patras, e ta krese. Entonces bo sa kaba ku ta unda bo ta buta sorsaka. Anto e ora mi ta buska mata ku ta bai ke awa patras. Juist. Esei ta sabí, pasobra bon pa laga e awa bai gasta. Ban bisa bo tin un awa brak, bèrdat? Si. E ta salu. Planta koko anto no. Esei tambe ta un bon menta. Planta koko so. Ah, bo tin koko pa bende, pa bebe ku awa, bo por traha zeta riba dje, bo por traha tur sorti kos. Diferente produkto. Pero no hasi manera nan ta hasiendo awor aki, e pos ta ketu bai nan ta bisa e pos no ta bon, e pos no ta bon, anto no hende no ta us'é. Sí, ta bèrdat. Esei ta e problema ku Boneiru tin. Pasobra Boneiru tin hopi pos públiko. Sí. Bo hende, anto mi ta bisa nan mester kuminsá eksperimentá riba e pos. Nan hende. Sí. Esei ta interesante pa tene. Ok, lo bo tene, bo tene esaki. Awo ta un konosementu por ta ku no ta bo tereno presis, pero kosnan ku bo tin informá bo mes pa bo negoshi. Awo ta algu ku bo sa hasi stimulá hendenan ku bo sa tende ku sa planta pa nan, no di mes no den detayes, pero pa planta. Sí, dus vooral kunukeronan ku mi ta traha kuné, òf tin hendenan ku ta bisa, hey, mi tin tal produkto e luna aki, bo por kumpra over. Dus mi tambe ta splika nan tin kosnan, por ehèmpel e meneer a bisa koko, koko ta un di e frutanan ku ta wòrdu mas tantu importá. Siendo ku koko ta krese hopi bon den nos klima. Tin hopi kos ku ta krese bon den nos klima ku nos ta importando ketu bai, meneer promentòn. E ta chikitu, pero e ta mas saludabel pasobra bo sa ku ta kos djakinanan, e ta wòrdu importá, e ta wòrdu di spuit ku yen kos pa bira grandi. Dus por ta e e e e ta mas chikitu òf loke sea, pero tin kosnan ku por wòrdu plantá akinanan. Dus anto ku tòg ya, ta wòrdu importá tòg, mi ta kere por ta pa mas fásil. Sí, mi ta kere nos a kustumá asina tantu ku e komodidat di ay laga mi djis busk'é na lugá di planta. Pasobra por ehèmpel koko sigur ta un kos no ku mi ta bisa Bo por bebe awa, bo por come cuminda, bo por traha cos cu e casca. Nan tin hopi trabou, ta planta tur planta e zorg pa tin awa, that's Bo ta it. traha zeta. Zeta, bo ta traha cos cu come, mancaron, tur e tipo e cosnan, cocada, cos dushi cu coco, cu men hopi cos bo por haci cu coco, enton mi ta haña tog jammer cu ta un cos cu nos ta Anto bo ta importa. mira e kanti laman. Kanti laman. Bo por bisa mi ke awa braken ta bai bon cune. Awel si, ke ta e constant. Ku koko na dje. Te. Anto bo sa bo mi yega tende un historia di un hende ku ta planta koko anto e ta kue awa ki e ta traha su awa speshal ku un tiki sal un tiki kiko pa e basha na su pa su kokonan hay un sabor pa ora e traha su zeta of e bende su kokonan nan tin un otro sabor. Anto esei tambe ta un kos ku bo bo ta un wak kiko bo ta hinka den bo bo tera pa bo mata chupa pa e no pa e tin bon smak tambe si. Pero esei ta un kos hopi interesante pa bo tende e e E añanan di experiencia si pa mi ta hopi interesante pasobra mi famia tambe tin kunuku anto mi tambe tin ku bisa ku nos no ta asina aktivo pa motibu ku tur e desafionan ku bo ta topa. Awor un otro kos por ehèmpel tin bestia ku ta ataka bo ataka bo kunuku hopi bia bo ta tende mi ta planta koe pasobra yuana ta kaba ku nan pa mi pero mi ta bisa tin asina tantu kos Ku bo por hasi pa tene bestia for? E ta un, e ta un challenge, e ta un desafio sigur sigur. Ok. Ami, ami ora mi tempu mi ta planta verdura, mi no ta usa niun veneno. Ok, Mi si tin ta. un control Si. riba insect. Mi a biba na Hulanda kere un aña y medio, dos aña, enton mi a traha di un lugar ku nan ta planta premen, nan ta planta cucumber, aubergine, anto ku tomati. Anto nan ta kumpra insect den un saku, un lugar ku nan ta yama koppel pa bende insect. Bo ta kumpra insect den un saku, bo ta kolog'é na e tomati, e insect ta ba kome tur e mal insectnan, tene bo mata nan. Ora mi a regresá ku mi ta planta, ku mi tabata planta den mi greenhouse, mi a kuminsá wak e insectnan di Boneiru ku ta keda. E insecto ki no ta daña mi mata, e ta keda ei den. Bo bon den? Sí. Asina mi ta traha. Pero amo por bei, mi yobi un bia, e di, Papi, tin hopi sapo. Mi di kuné, e di mata nan? Mi di kuné, no, si e sapo no ta hasi mi mata nada, laga e keda ei den. Sí. Entonces e tin un kos asi. Si ta bera. Tambe mi ta planta, mi sistema di planta tabata berdura, mi por cosecha tur sort di berdura pa bo di un pochi chikitu di 30 centimeter haltu, 30 centimeter Hanchu. hanchu. Mi ta usa. Stupi di beton pa mi planta. Pasobra ora bo ta planta riba beton, e yerba no ta krese. Sí, ta bèrdat. E vruminga por tras su nèshi. Bo por mira e vruminga ta kana. Wone, si e mata aki mi no por skap'é pasobra e tin hopi insèkt, mi por kohe pòchi sak'é pafó den greenhouse. Bai wak kiko ta pasando kuné. Bon, pero si bo planta straight den tera, bo ta baña bo ku problema ku bruminga, ku tur sort di kos. Yerba, e yerba ta krese dos bia mas lihe ke berdura. Anto e ora ei, bo ta skapa tur e kosnan ku e flur di beton. Pero ya, mi ta tende Morales, pero bo ta kere mi traha un flur di beton pa mi planta? Mi kontesta ta nan. Ama trae e beton flur aki pa mi planta mi ta kosechá p'e años na den. Aba traha un un flur di beton pa buta un outo ku ta baha, su preis ta baha. Awel si, bèrdat. Bo ta komprendé ku mi? Bèrdat. Kada be mi ta mira e kos ta gewoon esaki. Si. Sikis. Si. Bon. Ma esei nos tin ku traha riba dje eigenlijk ku e Si, proyekto bo aki por usa, tambe. bo por usa flur di beton, bo por usa plastic tambe, pasobra tin plasticnan diki. Si. Awor ke mes nos ta bai harma un greenhouse, pero ku plastic diki Ok. abou. Si. Anto pa nos por bai planta berdura ora. Pasobra e e e wak, ami ta mi plantamentu ta asina aki, mi ta usa tiki espasio, tiki tera, tiki awa, hopi produkshon. Ok. Pero si ta hopi interesante. Si ke men eigenlijk loke meneer ta hasi ta gewoon super eficiente. Semper mi a planta den pochi. Ok. Semper. Mi, wou, mi por mi ta cosecha tomati, kousebon, prementon, tur kos den pochi, juffrouw. Si ta hopi great mi ke sa mi ta pasa Tur kos. kunuku pa mi bin siña Bon, nos pero cosa. awor ke nos ta bai harma e greenhouse. Pasobra Ok. mi por ma, bo por mira, mi por ma riba mi Facebook, bo por mira tur e potretnan Ke ku riba kon mi tabata planta. Riba Wak, Facebook tur e wak, kosnan ke anto ando min ke sa mes. kiko ta Mi ke bai pasa? wak. Kiko ta pasa? Ban yega e planta mas sali den tur korant, Si. den tur Si. revista di Kòrsou, di Boneiru, aros. Ok. Un kos ku na skol bo ta tende ta imposibel pa bo hasi, pasobra bo tin muras. Si. Pero mi ta kosechá aros awo den un pòchi, ku un liter di awa pa dia. Awor ke a pasa? Ora mi a hasi e koi, tur ekspertonan a binse ku mi, di Boneiru. Pa nan bisa kon ku no por. No, luk mai, eksperto binse ku mi di Boneiru. Di Boneiru nan a bin. Promé kos ku nan ta puntra mi, E ta efectivo Morales? Ke si e ta genera Si sen? genera sen, si. Nan no ta pensa ku mañan ku Dios ke tin un problema ku nos por planta aros. Exactamente. Mi ta kòrda e tempu e minister, e muchu mi ta kòrda su nòmber, a manda un delegashon di LVV pa bin wak e aros. Mesun pregunta. E ta rendabel Morales? Sen. Si no ta rendabel, No ta importante pa plantea. Anto esei ta un fout ku nos ta mira. Pa mi, ami ta mira e importansia ta ku e ta nase. Si mañan ku Dios ke bo ta den un krisis, bo por plantea aros. Ronde, asta mi ta pensa na modo di bisa un kas, kuantu libra di aros bo ta kome pa luna, kuantu mata bo mester tin. Si, pasobra esei ta Bo mester esei ta aportá na e bienestar. Bo tin ku ègt konta, ta hasi kos, asina bo ta sa ku e ta rendabel òf efisiente òf kiko ta. E nan mi sa. Pasobra ami ta mira semper e sèn. Ami ta mira ku kiko por pasa, mi por planta mi aros. Esei mi ta mira. Manera awor aki mes bo ta tene di henter e problematica di webu por ehèmpel. Esei ta un otro issue. Dus nos mester pensa, oke, si esaki no por, kon otro? Kiko otro? Nos mester tin nos plan B ku C. Pone kaba pasobra awor ki meneer sa ku e e e ku aros ta ta nase ta bai e ta funshoná. Dus na momento ku bo mira oke algu ta vislumbrá di bira un problema bo ta kuminsá prepará. Esei ta sigur un kos great pero hopi interesante pidi aki nos ta bai pa e di dos mitar keda ku nos. Hey empresario agricultor, bo sa cu si bo mester di guia cu bo negoshi of sosten pa skibi un plan di negoshi, Gobierno di Boneiru pa medio di e proyecto Di Simia pa Producto ta ofrece un incentivo pa business coaching. Desde awor e gastu di business coaching ta keda kompletamente kubrí pa e proyekto. Pues empresario, hasi uso di e oportunidat i hasi agrikultura bo profeshon. tuma kontakto ku mi mes, Shermaine Diaz na disimiapaproducto at bonairogov dot com. Di simia pa produkto. Di simia pa produkto. E posibilidatnan pa empresario agrikultor. Mi nòmber ta Maurice Adriaans, mi ta hefe interino di LVV na Boneiru. Mi nòmber ta Kayla i mi ta di Tera Basket. Agrikultura ta e arte i siensia di kultivá tera, krese mata i krio di bestia doméstiko. Agrikultura ta e fishi di planta produktonan pa nos por kome òf pa nos bestianan por kome. E ta inkluí e preparashon di e mata i bestia pa konsumo di hende i distribushon na e merkadonan. Kuantu empresario tin den e sektor aki? Laga nos bisa nos tin mas o menos doshen kunukeronan aktivo, pero mi ta kere si bo ta papia ègt di planta pa bende komershalmente nos ta keda na un tres pa sinku. Kuantu nan ta produsí? Laga nos hasi un análisis. Kuantu biaha bo a yega di bai supermerkado ku e gana di kumpra yambo òf komkomber chikí pa por kushiná? I kuantu ta e biahanan bo a keda ku e gana? Boneiru konosé masha poko empresario agríkola aktivo ku ta produsí pa e demanda lokal. Plantamentu no ta bon organisá na Boneiru. Nos tin ku kuminsá focus riba organisashon. Dus laga kunukeronan traha huntu pasobra kada un riba su mes kisas no ta produsí sufisiente pa abastesé e merkado, pero si bo tin un stal di un kooperativo di kunukeronan òf un tereno grandi unda tin diferente kunukeronan ta produsí Diferente berdura, anto e ora ei bo ta haña un produkshon ku ta bale la pena i por abastesé e merkado lokal. Pa ami komo fruteria haña kunukeronan lokal no ta fásil, pues loke mi ta bisa ta kunukeronan lokal ku ta planta na un gran eskala pa pa nos komo tienda por bende. Dus si invertí mas, si motivá mas, Tin, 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 tin futuro sigur den esaki. Mayoria di nos berdura i fruta ta importá for di eksterior. Esaki ta pone ku e preis ku nos ta paga pa e produktonan aki ta haltu. E preisnan di berdura i fruta i asta karni ta hopi karu na Boneiru dor di importashon, dus esei ta krea hopi espasio pa bo mes produsí i bende. Ta hopi great di por tin fruta y berduranan local. Uno, e ta un prijs un tiki mas abou. Dos, bo ta hele fresco, bo sa cu mayoria bia e ta organico, anto hende ta aprecia y nan ta sostene e e companianan local. Boneiru tin e klima perfekto pa por produsí. Entre otro warmu, spinazi, promenton, bonchi kunuku, Yambo, nos tin berehein, pompuna, patia i berduranan manera sèlder, yerba hole, yerba bueno, e tipo di kosnan. Anto e inteshon ta eigentlik pa mustra e kunukeronan ku e ta relativamente fásil. Na momento ku un berdura lokal yega supermerkado, esaki ta e promé ku ta kaba. Esaki ta nifiká ku nos hendenan gusta e berduranan kosechá lokal. Pues demanda ta haltu pero kapasidat ta abou. E benta di fruta i berdura lokal ta bai hopi mas liye ku tur loke ku ta bini di afó. Por ehèmpel tin ora ku nukeronan ta kana drenta ku nan baki pa bende, hendenan ta kumpra mesora sin ku mi stòk den frishidèr òf stòk pafó pa pa e klientenan por mira. Pues e loke ku ta bende mas liye Ta fruta i berdura lokal. Por konkluí ku e sektor di agrikultura ta brinda diferente posibilidat ku ainda mester gara. Pero e agrikultor empresarial ta topa diferente faktor ku ta limitá e produkshon. Esakinan ta entre otro tereno limitá pa por planta, preis di awa haltu, vishon i aktitut empresarial, konosementu di kon pa manehá i administrá nan negoshi. Di simia pa produkto, su meta ta netamente pa por fasilitá e futuro di e empresario agrikultor. Esaki ta di importansha pa krea un desaroyo ekonómiko, garantisá entrada, subi produkshon lokal pa por akapará e demanda i desaroyo di produktonan lokal nobo. Keda pendiente pa episodio dos, kaminda nos lo trata diferente insentivo brindá pa gobièrnu di Boneiru pa fasilitá e empresario agrikultor. Di Simia pa Produkto ta un proyekto di Entidat Públiko Boneiru. Danki pa keda ku nos. Nos ta den e programa Di Simia pa Produkto ku nos invitadonan Meneer Popo Morales i tambe Kayla Ursula. Esaki ta hopi interesante pa tende tur e diferente desafionan, Tur e kosnan ku bo por hasi, diferente tips hopi hopi balioso mes nos haña serka e agrikultornan boneriano, meneer Popo Morales ku su kunuku, e tin sinkuenta aña den esaki. El a purba, el a bai, si, mas ku sinkuenta aña. El a tur kos ku a purba, kiko a funshoná, kiko no, tèst awa, tèst mata. Anto esei ta hopi great pa bo siña un kos ku eigentlik ta bon pa bo sa kiko ta funshoná, kiko no, òf kon pa bo hasi wak kiko ta funshoná, kiko no. Bo sa Kayla, abo a tuma un stap, bo a kuminsá kuantu tempu Terra Basket tin awoki? Awor aki mi tin dos aña, net net dos aña. Dos aña. Dus bo a mira eigenlijk ora tin e momentunan di oké, e struggle no tin nada pa bende, pasobra bo produkto ku bo ta bende ta algu ku ta sensitivo na tempu. Korekto. Dus bo a pasa den e parti ei, bo a par, awor Esei ta un di bo desafionan ku bo ta topa komo un empresario di agrikultura. Pero kiko abo ta bisa, kiko bo ta haña ku ta e kos ku bo ta bisa, oke, esaki nos tin ku traha riba dje pa evitá tipo di kosnan ki ripití? Sí, dus mi ta bolbe ripití, dus e e konsistensia ta hunga un ròl. Dus si bo ta un kunukero, loke mi ta konsehá ta no bai planta sinku tipo di berdura. Kuminsá ku un. Make sure ku por ehèmpel mi por manage di entregá tur siman dies kilo di kònkòmber salada òf kròpsla òf loke sea ku bo ke planta. Dus una bes bo bo por make sure ku mi por deliver esei, anto awor mi ta bai p'e di dos. Dus esei ta loke ku ta loke ku tin mester akinan na na Boneiru. Anto pa ku temporada Loke ku mi ta hasi ta, por ehèmpel, oke, esaki ta e temporada, na mo di bisa, kenepa, esei mi ta bende n'e momento aki, that's it. Na momento ku e kaba nos ta sigui, por ehèmpel, pa temporada di sòrsaka. Anto, ya, anto asina tambe mi ta konsientisá e kumpradó, e kliente tambe ku nos tin temporadanan pa diferente tipo di fruta, na mi bisa asina. Dus vooral ora ku tin awaseru òf ora e awaseru baha un tiki, dus ya, asina. Bo sa ki ta pret? Mi sa di hendenan ku a planta nan kurá. Nan tin diferente palu grandi den kurá, pero gewoon nan a planta pasobra esei ta e idea ku nan tin. Por ehèmpel, mi a bai na un kas, nan tin oba. Nan mes no a kome ni un oba, ni un. Pero nan tin asina tantu oba. Esei tambe ta un oportunidat bo bisa, hey, si bo sa di algu asina, bo sa bo mes ta bai ku bo basketnan, bo ta piki bo oba, anto bo ta bende na saku. Pasobra e un fruta ku eigenlijk si bo sa di dje, bo sa di dje. E no ta un fruta super, e no ta deskonosí at all, pero e ta sigur algu ku bo no ta yega niun kaminda haña un saki oba kumpra. Anto bo sa kondushi bo li di oba, juice di oba, e ta tuma tempu sigur pa traha, pero Kosnan asina ta hopi interesante. Mi ta kere por ta mester promove eseinan tambe ku hendenan ku tin palu grandi. Mi ta mira den bario Rincon por ehempel mi sa di hopi hende ku tin palunan di kenepa grandi den den kurá, palu di mango grandi den kurá. Anto nan ta simplemente nan a kome, si tin di mas nan a parti te enanan. Korekto. Si. Pero ki ki ban bisa stimulá. Si. Ki kiko bo bo proseso di di ban bisa haña òf yega na e e. Kunukero. Kon bo ta bai om ku esaki? Ta gewoon loke bo tende òf bo ta buska? Kon bo ta bai om ku esei? Nan mi bisa durante di e e dos añanan aki mi ta ripará ku hendenan ta gewoon aserká. Nan ta bisa hey mi tin un kilo òf ta mi tin kantidat kashu Surnam òf e bakoba chikitunan tin ora tin tiaro òf nan ta yama nan Baby bananas nan ta trece nan of ey m'a planta pampuna tin ora nan ta bin tin muchanan ta bin cu nan cosnan cu nan ta planta anto mas cu claro si e ta algo riba calidad algo cu mi por bende bek mi ta cumprele sigur dus esey si el a cuminsa bira un custumber cu tin hopi hende cu tin cos den cura e mester ta hopi por ta bo tin dies pampuna cinco pampuna loke sea por ehempel bo ta keda cu tres pa bo na cas pasobra bo no por come tur en bes si bo parti nan si bo ke traha un tiki cen Bo ta bendé mi i mi ta bendele over si bo no sa kon bendele. Nan mi bisa asina. Dus asina ta bai. Ke men mas bien ta bai kon hende mester a kuminsá sa di hey esaki ta un posibilidat. Korekto. Awor e kalidat di ora bo wak bo a papia awor tokante kalidat na momento ku bo haña kos asina aki. Ta sosodé tambe ku bo ta haña bo a bisa mal algu ku bo ta bisa e esaki si mi por hasi nada kuné. Sí, sí. Pasobra wak, un hende no e ta e ta kome òf e ta kumpra promé ku su wowo. Sí. Dus e promé enton mester ta sikiera un tiki nèchi òf Sí. loke sea Bon ku mi ke size, bende mester sí. ta un tiki nèchi, sí. Juist. Si no mi ta saka mi sèn na dje. Juist, Dus juist. eri tin ora mi ta bisa nan bin ku loke bo tin, Mi ta wak kiko mi por tuma seka bo. Anto esei mi ta kumpra over dus mi ta bira bisa no mesora. Dus mi ta wak kiko bo tin, mi ta bisa ok, por ehempel papaya ta un kos ku ta bende bon. Mi ta wak por ta ba trese dies papaya pero shete ta bon. Eseinan mi ta tuma. Anto e rei si. Awor pa preis, kon bo ta bai om ku preis? Pasobra ami ta imagina mi, ami tin gana di kobra bo dies dòler pa mi papaya, pasobra mi ta haña mi papaya ta bal dies dòler. Awor mi ta djis menshonando un preis, mi sa ku un papaya no ta dies dòler shonnan, pero mas bien mi ta djis bisa, mi ta haña ku bo tin ku paga mi dies dòler pa un papaya. Kon bo ta bai om ku ku e parti di preis, pone bo preis pa bo por gana bo tambe, anto para pa bo kumpra. Si wak, si ta algu ku manera bo a menshoná, oba òf kashu, frutanan ku bo no ta haña fásil, si bo bin ku bo preis, mi ta negoshá ku bo pa nos wak kiko nos por hasi. I hende ta pag'é, paso no ta tur ora bo ta haña oba, no ta tur kaminda bo ta hañ'é, dus mi ta paga p'e. Pero por ehèmpel un papaya òf un pampuna, Mi tin un prijs vast kaba. Dus mi ta bisa bo esaki mi ta bende, dus mi ta bisa bo eerlijk esaki mi ta bende, mi por kumpr'é entre tal i tal. Dus e rei ta bo mester bisa mi oke bon, lag'é bai pa tal, ta bo mester sa e rei ku bo ta bai e òf no. Bo ta haña bo tin bia bo tin ku instruí hende tokante prijs? Òf bo ta haña tòg hende nan ta bin un tiki realístiko ku nan prijsnan? Ora bo papia, nos ta papiando di no esnan importá, pasobra importá ta fluta. Mi ta haña ku hopi hende no sa mes kiko nan bende. Dus e ora ei, si mi ta mi ta bisa nan ere gewoon tende esaki mi ta bende. Dus mi ta kumpr'é entre tal i tal, ta bo mester sa kiko kiko bo ke gana. Awor e parti di importá, bo ta importá for di. E ta bini for di Colombia òf Santo Domingo, tambe Kòrsou. Oke, awor Ki kon bo ta deal ku e preisnan? Esei tambe ta e ta un preis stipulá, transporte, tur eseinan ta hunga ròl. Kon bo ta bai om ku e desafio? Sí, mas ku klaro mi ta analisá tur kaminda ku ta bende fruta i bèrdura, mira mas o ménos kiko e averahe ta. Anto, ya, akinan na Boneiru kasi tur kaminda ta tuma di Colombia of Santo Domingo aki aya Merca y Europa. Dus tur caminda ta haya di e mesun caminda, nan mi bisa asina. Pues e rei ta a base di loke cu mi analisa y a base di mi gastunan, dus e rei mi ta bisa ok esaki mi por bende tal, pero semper mi ta purba pa mi ta dus den e averahe si. Awor A yega e sosodé, nos tur sa ta tin problema ku e ban bisa ku transporte, tipo di kos. Dus bo ta kuminsá pensa, bo ta bira kreativo pasobra kon ku bai bin bo ban bisa bo overheid ta keda eksistí. Bo tin ku paga bo hür, bo tin ku paga bo koriente, bo awa, tur eseinan. Kiko bo a hasi pa diversifiká pero keda den bo rango? Sí, dus na momento ku mi a kuminsá ripará ku tin siman fruta i berdura no ta yega Boneiru òf tin wèlga na Kòrsou dus karga no ta yega, loke ku mi a hasi mas ku klaro mi ta. hasi e e e kantidat ku mi ta kumpra lokal mas grandi i tambe mi a kuminsá bende produktonan, dus manera zeta di koko, stropi kalbas, dus otro un kosnan tambe ku bo por approach pa kumpra loke ku ta di nos. Anto loke ku mi ta ripará tambe tin hopi hende ku ta bini djafó ku ke sa di nos. En bes si mi bebe algu di dòkter, ki bosnan ta usa natural, kosnan natural. Dus tiki tiki e interes pa kosnan natural i lokal ta birando dus hopi hopi mas grandi. Dus vooral for di temporada di covid mi a mira ku hopi hende a bai full natural. Dus en bes di keda bebe e paracetamol, hopi hende a kuminsá traha kosnan di ginger, kosnan di lamunchi. Dus hendenan a kuminsá bai hopi natural. Anto esei mi ta dus focus tambe riba dje. Sí, esei ta sowieso un stap ku semper bo tuma hasi den den negoshi ta keda evaluá. Mesun kos ku ora bo ta planta, bo tin ku keda evaluá pa bo sa, oke esaki ta funshoná, esaki no ta funshoná. Kiko ta ora bo bisa kiko ta un kos ku bo ta sinti falta di dje tòg di nos kunukeronan? Kiko pasobra bo bo a bisa sí bo ke e parti di plan strukturá. Un kos ku ami ta awor aki tendendo meneer Popo presenendo abo Kayla mi ta tende ku ta e parti di ban plania nos tur huntu komo kunukero komo agrikultor plania kiko nos ta kiko nos ta planta pasobra antes tabata asina i mi ta kòrda por ehèmpel den Rincon ami ta planta maishi chikí abo ta planta maishi grandi abo ta planta warmus kada hende ta planta anto nan ta interkambiá ku otro abo ta nami yambo pa mi maishi òf mi maishi chikitu abo ta ke men esei ta algu ku mi ta kere nos tin ku bai bèk na dje por ehèmpel si nos ke sigui krese nos merkado lokal. Korekto. Anto esei ta esei ta nifiká ku mester bin un un ya programanan asina ke souiso ta ta bisa interesante e ta habri wowo proye e proyekto kompleto pa stimulá pero nos tambe komo kunukero tin ku komprondé ku hey ta tin diferente faktor p'esei no ta tin ke men nos tambe tin ku kuminsá Bo sa sikiera tin un planchi di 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 promentòn na kas, pika mi kisa esei tambe promento tambe ta un kos ku ta krese basta fásil. Mi a yega planta den pasado mi tin pira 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 kosnan pero pa hasi na gran eskala ta pasenshi ku tempu ta un kos ku e ta rekerí sigur sigur. Anto e mester ta den bo un tiki tambe. Bo mester por mira pensa i esaki a sosodé kon mi ta hasié. Awendia tin basta tipsnan, kosnan manera natural pa bo bringa ku e insekto. Bo por traha ku zeta di di lamunchi, ku kiko, bo por hasi diferente kos. Konofló. Konofló. Ya. Atun tepi. Ami loke mi ta mira ta, wak, RVV ta hasiendo un bon trabou. Gobièrnu ta motivá hende planta na su kas ku ta bon trabou, pero e problema ta bai keda. Pasobra mi ta haña ku loke ku gobièrnu mester hasi ta habri tur e kunukunan. Mi ta papia, ami ta papiando di planta hèktar di tere di batata. Pasobra e kos ku nos ta hasiendo awor aki, si nos sigui hasi e kos ku nos ta hasiendo awor aki, Mi ta kere pa aña binti binti sinku nos ta tin un problema hopi hopi grandi. Aki dos aña kaba. Hopi grandi mes. Pasobra mi ta na un idea so. Nos ta 20.000 hende riba e lugar aki. Mi ta bai pone un kos chikitu, un kos chikitu. Unda nos por saka 500 kilo di karni di galiña pa dia na Boneiru? Esa ta un pregunta ku ami no por Unda nos kontestá. ta sak'é? Bo ta komprendé mi? Sí, Nos no ta sí. prepará. Yes. Awor, ki ta pasa riba e lugá aki? Tur kunuku ta bashí. Nos ta bezig ku e kos chiki chiki chikinan ku ta bon. Sí. Awor, si bo laga tur kunuku bashí, nos ta keda ku e problema. Awor, tin diferente hende ku ka ku kunuku. Tin hende ku sèn ku kunuku. Tin hende sin sèn ku kunuku. Motivá esunnan ku sèn bira empresario. Anto yuda esunnan ku no tin sèn. Pasobra bo ta haña un un meneer òf un señora e ta kobra ònderstan, e tin un kunuku. E lei ta da un kunuku. Un hende sin trabou e tin un kunuku. Bo ta haña hopi ta bin. Un meneer di skol tin kunuku. Un diputado tin kunuku. Un empresario tin kunuku. Un direkteur tin kunuku. Motivá e hendenan ku tin e sèn bira empresario. Anto ora e laga e Si trabou. nan mes no por traha e kunuku, nan buska e hende, paga e hende, hasi un empresario, e hende haña trabou, nos tin kunukunan plantá. Anto bo ta bira e dos pipiti hendenan ku sin sèn, ku tin kunuku, bo ta yuda nan tambe. Ami ta den e pensamentu, si ta mil kunuku nos tin riba e lugá aki, planta mil kunuku. Bon, Pero kada un spesialisá. Kada un spesialisá. Wak, bo mester tin kria di karné, kria di baka, kria tur sort di fruta, tur sort di berdura. Ah, bo ta haña e kai ki tin dos hektar, na modo di bisa, el a planta un hektar na batata dushi, un hektar na otro kos. Ah, nos por saka tantu kilo di batata. Esaki a planta un hektar di tomati. Tomati no a wòrdu bendé tur. Ki bo ta hasi ku e tomati ku no a wòrdu bendé tur? Siña traha kètsup, siña traha tomati pasta. Pero si nos keda, si nos keda ku e kos chikitonan aki, jefrou, aña bintisinku aki, bintikuater, wou bo tin mira aki. Tur hende ku ta gana 2000, 3000 dòler a kue awa. Sí, ta interesante, no? Osea, nos tin ku kuminsá wak. Gobièrnu mester wak Hasi un inventario. Ken ta hendenan ku tin kunuku? Wak esunnan ku tin sèn, yama nan, papia ku nan, bira empresario. Ok. Esei ta meneer su, ban bisa, call to action pa añadí na e. Pasobra si mester tantu nos keda den ku chikinan aki ya prou, bo por libidá nada. Nada no ta pasa. Pasobra wak, mi ta naba un des un produkto so. Tin un produk, un produkto mi di nabo, e tabata un 95. El a bira tres 95. Minimum loan a subi ku un 25. Sa ke som mi papi. Kon nan ta se kumpra? No, sa ke som. Foi mi kabes? No, mi kabes, nada no pasa. E minimum loan a subi, pero kiko a pasa? Bon poko afòrt tòg. Bon poko afòrt. Anto asina e kos ta keda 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 krese. E ta keda krese, jufrou, bo ta bai haña no ku ta bai bin un problema no. Wak, ami no ta bai, ami por tanto sintié, pero e generashon nobo, bo yu, nan ta bai haña, wak, nan ta bai haña nan ke problema dum. Pasobra e generashon nobo tambe ku nos tin no, no, Bo sa pakiko nos tin tantu yuana awor aki? Pasobra e generashon nobo no ta yag. Esei ta bèrdat. E ta yag riba. Esei ta e problema ku nos tin. Kese awor ke mi ta kere wak, mi ta kere gobièrnu mester papia ku Hulanda ban habri tur kunuku. Tur kunuku. Pasobra wak, Hulanda no, mi ta bai un tiki mas leu ku bo, Hulanda no tin klima pa planta bèrdura. Hulanda awor aki ta un di dos di mundu ku ta manda berdura rònt mundu. Wak, Hulanda no por planta berdura, e mester a solushoná tres problema miyonario. Bo sa ta kua nan ta? No. Awor mi ta bin splika bo kua nan ta. E mester a traha su greenhouse di glas, ku ta sèn. E mester a buta lus komo solo, ta sèn. E mester a buta E mester bo ta kayente ku ta forwarm. Tres kos miyonario el a solushoná. Kue Boneiru, solo gratis. E tin un traha un greenhouse di net. Ban kue e problema ta awa ku no ta problema tampoko. No por solushoná e problema di awa. Esei ta e pregunta ku nos ta bai laga habrí, pero no habrí, pero nos ta lag'é habrí. Pasobra manera a bisa nos kaba, e problema ta unda e ta. Aki. Eksaktamente. Anto asina nos yega na final di e programa aki atrobe. Hopi, hopi interesante, mi a siña hopi di Keila plus di meneer Popo ta gewoon hopi interesante. Hopi gana bai kas bai planta mi a keda ku mai. Pero tur ku ta sigui nos, hopi danki pa boso sintonia. Esaki ta e programa di Simia pa Produkto. Mi ta spera ku e programa stimulá boso pa bosan tambe kuminsá planta i bira agrikultornan ku asina por bo por bendé serka Keila. E tin posibilidat. Posibilidatnan hopi tin den e área aki. Otro siman bo ta bolbe Tin un date ku nos? Bo por sigui tur e programanan di pasado, esun di siman pasá plus esun aki, riba YouTube di DCTV, riba Facebook page di DCTV, sorry, i tambe riba e Facebook page di Disimia pa Produkto. Semper e liñanan ta habrí, bo ke komuniká ku Germaine Diaz di e proyekto, bo por hasi esaki tambe via di e página di Facebook. Informá bo mes, e ta un proyekto tremendo ku t'ei pa stimulá. Nos drenta den e área aki i tambe esnan ku ta den e área tambe pa hasi mas. Danki, te otro siman.